Miren, jefe, mira qué lindo te lo pinté. Te lo pinté hasta aquí, ahora me falta pintarte eso. Y mira qué lindo, parece nuevo. Por confiar en nosotros. Deja que lo fije ahora. Pero mira qué lindo te está quedando. De feo a... de 20 años a una reparación. Y arriba te lo pinté hasta aquí. Ya mismo lo termino. Ya estamos acabando, no vamos. Voy a montar el riel. Vamos.